Bokajan rong sopia dung Bormanthi be arong along EC arsik jitpen anti drugs awareness aputhak kachingwai patupon SDB borsing bepen kachepahem pu pona mailong kipha athepi alam horen ingti pensi klardak pen than pajir mi ponlo mailong aluhiaman pen Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundar ingti thanbang long inghi sardili be semsing ingti sar et inghi lapen rong along man peng edotum chetong dun Maya long non malom karbiari so atum drugs ke chophai nang bat bom ang ring long si kopuson kopi pensi chepajok dun thekjima pu alam pen kachirok tok la pen chethan chepare kachingwai pona maya long chetong dun aluhi atum penta than pon rinti maya long kachetong dun aluhi la pen radatum ang bok pinang analam chethan chimum alam jai pon pinang kachingwai pado pondet aphi lahaya sai lang nomate drugs ke chopen Kachepajok dun thekji aphan isi committee tame seng ponlo Bokajan pen anantirang karbing long life